Eso, mi hermano, ahora sí. Armakikunawan acompañash un pueblo del Señor. Feliz día de las mujeres, feliz día esposas, feliz día amigas, feliz día hijas, princesas del Señor. Feliz día a todas, a todos. Dios me los bendiga de todo mi corazón. Y cantanchi, gracias hermano Pedrito y su amada esposa. Paykunamanta igual para organización kaypi kanchik wawqikuna panikuna. Vamos con esas palmitas, paz. Eso, muy bien. Y cantashun tukikuna yachashpaka kikinpa warmisita kashpaka dedicanki, nachu. Vamos. Y cantamos. Ha llegado este momento de decirte lo que siento, que mi amor te pertenece, solamente tuyo soy. Pregunta a mis ojos, pregunta a mi boca, pregunta a mi corazón que te ama de verdad. Pregunta a mis ojos, pregunta a mi boca, pregunta a mi corazón que te ama de verdad. Mágico momento es mirarte, sentirte al lado mío es mi recompensa. Amada esposa mía, yo te amo, yo te amo con todo mi corazón. Tayta mitupak shimin nishka shina, mujer virtuosa, ¿quién la hallará? Porque su estima sobrepasa largamente al de las piedras preciosas. El corazón de su marido está en ella confiado todos los días de su vida. Chashnami tayta mitupak ñukanchikman kushka mujeres virtuosas. A ver, solo las mujeres virtuosas. A ver, makikuna waqtarish, vamos, eso. ¿Y quién vive? Y a su nombre. Gloria a Dios. Sumak, sumak. Y cantamos una vez más. Ha llegado este momento, este día, día especial. Ha llegado este momento de decirte lo que siento, que mi amor te pertenece, solamente tuyo soy. Pregunta a mis ojos, pregunta a mi boca, pregunta a mi corazón que te ama de verdad. Pregunta a mis ojos, pregunta a mi boca, pregunta a mi corazón que te ama de verdad. Mágico momento es mirarte, sentirte al lado mío es mi recompensa. Amada esposa mía, yo te amo, yo te amo con todo mi corazón. Shinami kan wawqikuna, engañosa es la gracia, vana la hermosura. La mujer que teme a Jehová, esa será alabada. Te cuidaré, es mi promesa delante de Dios. Yo te amaré, te cuidaré, es mi promesa delante de Dios. Es mi promesa de amor. Ñuka wawqi panikuna, kuyashka panikuna, ñawpaman katishunchik. Tayta Mitupak kuyaypi. Querido pastor, querida hermana Manuelita, qué gusto, muchas gracias. Makisito aktarishun Tayta Mituman. Muchas gracias. Gloria a Dios. Y kay sumak cantito kushikuywan cantashun, a ver. Tukuykuna makisito hawaman churashun. Vamos a poner las manos arriba. Vamos a poner las manos arriba. Eso, hagamos olitas, hagamos olitas. Kayman chayman, kayman chayman kuyuchi. Eso, gloria a Dios. Ya, eso, hawaman chutay, hawaman chutay. Eso. Gloria a Dios. Gracias, mi hermana Elenita, también de la prefectura de Chimborazo. Dios bendiga. Armakikunawan, makikunawan, kushikuywan. Vamos, hermanitas. Kushikuywan, wawqikuna, panikuna. Sarun punllakunaka llakillami kawsarkanchik. Tayta Amituta chaskishpa mushuq kawsayta charishkanchik nishpa. Aleluya. A ver, panikuna, ¿quién vive? Oye, mana uyarinka, vamos, ¿quién vive? Sarun punllakunaka llakilla purirkani. Sarun punllakunaka llakilla kawsarkani. Sarun punllakunaka llakilla purirkani. Sarun punllakunaka llakilla kawsarkani. Chaymantami Jesuska paymari kuyawaska. Chaymantami Jesuska paymari wakichishka. Chaymantami Jesuska paymari kuyawaska. Chaymantami Jesuska paymari wakichishka. Mashnakunata kushikunkichik chaymanta, hermanas. Tayta Amito wakichishka llakikunamanta. Aleluya. Gloria a Dios. Ari ñuka Yayito nishpa cantashun. Vamos, hermanas. Gloria a Dios. Ari ñuka Yayito, ari ñuka Dioslla, kanpak hatun kuyayka mana igualanchu. Ari ñuka Yayito, ari ñuka Dioslla, kanpak hatun kuyayka mana igualanchu. Ñuka shunkuta karin, kushi kushillamari, kanpak makimantaka pita anchuchinkari. Ñuka shunkuta karin, kushi kushillamari, kanpak makimantaka pita anchuchinkari. Mashtakuna kushikunkichik chaymanta, hermanas. Llaki shamukpi, wakay shamukpi, unkuy shamukpi, Tayta Amito makimantaka ladunchinkachu. Mana nachu wawkikuna, panikuna. Aleluya. Eso, makikunawan, pueblo de Dios. Qué bendición. Kay sumak punllapi panikuna kushikushun. Gloria a Jesús. Sumak makikuna waktarishpa contento cantashun. Aleluya. Gloria a Dios. Una vez más cantashun, wawkikuna, panikuna. Una vez más. Vamos. Sarun punllakunaka llakillami kawsarkanchik nishpa. Kunanka Tayta Amito chaskishkanchik. Sarun punllakunaka llakilla purirkani. Sarun punllakunaka llakilla kawsarkani. Sarun punllakunaka llakilla purirkani. Sarun punllakunaka llakilla kawsarkani. Chaymantami Jesuska paymari kuyawaska. Chaymantami Jesuska paymari wakichishka. Chaymantami Jesuska paymari kuyawaska. Chaymantami Jesuska paymari wakichishka. Gloria a Dios. Panikuna, makikunawan contento cantashun. Vamos, hermanas. Ari ñuka Yayito nishpa tukuykuna cantashun fuerte, vamos. Eso. Ari ñuka Yayito, ari ñuka Dioslla, kanpak hatun kuyayka mana igualchu. Ari ñuka Yayito, ari ñuka Dioslla, kanpak hatun kuyayka mana igualanchu. Ñuka shunkuta karin, kushi kushillamari, kanpak makimantaka pita anchuchinkari. Ñuka shunkuta karin, kushi kushillamari, kanpak makimantaka pita anchuchinkari. Gloria a Dios, pueblo del Señor, ¿quién vive? Y a su nombre. Gloria a Dios. Sumakta kankunapak punllata celebranchik panikuna, nachu. Gloria a Dios. Makikuna waktarishu. Descanse, hermano, descanse. Makikunata waktashpa, nachu. Eso, makikunawan, eso. A ver, panikuna, únanse, vamos. Eso. Gloria a Dios. ¿Quién vive? Y a su nombre. Gloria a Dios. Makikunawan. Ari panikuna, ari kikinkunami sisa shina kankichik, nachu. Sisa shina alhaja panikuna. Dios bendiga. Día Internacional de la Mujer. Adelante con el Señor, mis hermanas. Adelante con Cristo Jesús. Vamos, makikunawan. Eso, aleluya. Y Solo panicuna, todo lo que respire. Alabe a Jehová, Nachu, vamos. Ñami imatashi ranchi wawkikuna. ¿Qué pasó, hermano? Hola, sí, sí, el micrófono sí está. Creo que tenemos un poquito de problemas en audio, por favor. Ya mismo vamos a solucionar. Creo que estamos bien. Ahora sí, ahora sí, armakikunawan, kallarishun, kallarishun. Bueno. Sumaqta kantashun Tayta Vito kay horas, kushilla shunqukunawan. Vamos, hermanos. Urkukuna rikushpa, yakukuna rikushpa, sisakuna rikushpa, achkata kushikuni, Diosta pagui ninimi. Urkukuna rikushpa, yakukuna rikushpa, sisakuna rikushpa, achkata kushikuni, Diosta pagui ninimi. Kay sumaq llaqtataka, Diosmari kuyakushka, Diosmari wakichishka, chaymanta kushikunchik, chaymanta pagui nishunchik. Kay sumaq llaqtataka, Diosmari kuyakushka, Diosmari wakichishka, chaymanta kushikunchik, chaymanta pagui nishun. Ashtakuna Tayta Vito pagui ninkichik kay punlla, hermanas. Amén. Eso, vamos. Mushuk cantokunawanpish, tukanakunawanpish, Yaya Diospaj wasiman shamushunchikri. Tukuy crikunapura tantanakushunchikri, Yaya Diospaj shutita hatuyachishunchikri, Diosta pagui nishunchik. Tukuy crikunapura tantanakushunchikri, Yaya Diospaj shutita hatuyachishunchikri, Diosta pagui nishunchik. Ari wawkikuna, makikunawan panikuna, eso. Gloria a Dios. Imanisha na kushikushun Tayta Mitupaj kuyaymanta. Kay sumak kawsayta charishkanchik wawkikuna panikuna, nachu? Gloria a Dios. Kushilla kakuna, makikunawan, makikunawan, eso. Gloria a Dios. Kutin kantashun, urkukuna rikushpa, yakukuna rikusha nisha. Vamos, hermanas. Eso, aleluya. Y kantashun wawkikuna, panikuna. Urkukuna rikushpa, yakukuna rikushpa, sisakuna rikushpa, ashkata kushikuni, Diosta pagui ninimi. Urkukuna rikushpa, yakukuna rikushpa, sisakuna rikushpa, ashkata kushikuni, Diosta pagui ninimi. Kay sumak llaqtataka, Diosmari kuyakushka, Diosmari wakichishka, chaymanta kushikuni, chaymanta pagui nishunchik. Kay sumak llaqtataka, Diosmari kuyakushka, Diosmari wakichishka, chaymanta kushikuni, chaymanta pagui nishun. Gloria a Dios, ¿quién vive, hermanas? Y a su nombre. Mushuk cantokunawanpish, tukanakunawanpish, Yaya Diospaj wasiman shamushunchikri. Tukuy crikunapura tantanakushunchikri, Yaya Diospaj shutita hatuyachishunchikri, Diosta pagui nishunchik. Tukuy crikunapura tantanakushunchikri, Yaya Diospaj shutita hatuyachishunchikri, Diosta pagui nishunchik. Gloria a Dios. Kunan si pagui ninchik Yaya Diosta. Y kikin panikunata kunan punlla sumakta pasashkanchik. Dios lo paguichik. Adelante con Cristo, mis hermanas. Siempre adelante con el Señor. Muchas gracias, hermanos. Shina kashkamanta shuk cantito cantasha. Hermano pastor, póngale pista kikin pudishpaka shayari wawqi pani, shayari, shayarishun, cantashun, paniku shayari nishun. Gloria a Dios. Eso. Vamos con un poquito más de volumen, hermano, ¿ya? Eso. Armakikuna, panikuna, vamos, makikunawan, eso. Gloria a Dios. Aleluya. En el teléfono, si es posible, que nos pueda alzar. Eso, makikunawan, gloria a Dios. Aleluya. Eso, que lado makikuna, makikunawan, gloria a Dios. A ver, solo panikuna, maypi kankichik panikuna, ¿quién vive? Y a su nombre. Gloria a Dios. Eso, un poquito más. Alce nomás, mi hermano, por favor. Y cantashun kikinkuna yachashka cantito. Vamos, hermanos. Alli kawsayta charinkapaka Jesucristota chaskina kanchik. Alli kawsayta charinkapaka Jesucristota chaskina kanchik. Querida hermana, no pierdas la fe. Pon la esperanza en el Salvador. Cristo es la fuente de agua viva, sí. Y con su manto Él nos cubrirá. Ashtakuna kushikunkichik chaymanta, hermanas. Tayta mi cuidan ñukanchikta wakichin, wawqikuna, panikuna. Aleluya, makikunawan, eso, vamos alabando al Señor. Y nishun, Kuya Jesús, llaki Dioslla, kanpak makipi minkarinchik. Kuya Jesús, llaki Dioslla, kanpak makipi minkarinchik. Gloria a Dios. A ver, solo kay lado, a ver, kay lado kuna, panikuna, a ver. Solo kay lado, ¿quién vive? Oiga, a ver, kay lado acá, kay lado panikuna. Y a su nombre. Oye, kay lado más ánimo kashka. A ver, animarishu kay lado, vamos. Makikunawan. Gloria a Dios. Sumak punlla celebranchik Día Internacional de la Mujer. Dios bendiga. Alli kawsayta charinkapaka Jesucristota chaskina kanchik. Alli kawsayta charinkapaka Jesucristota chaskina kanchik. Tukuykuna nishun. Querida hermana, no pierdas la fe. Pon la esperanza en el Salvador. Cristo es la fuente de agua viva, sí. Y con su manto Él nos cubrirá. Gloria a Dios, Él con su amor nos cubre. Paypak sumak kuyaywanmi ñukanchikta wakichin wawqikuna, nachu, panikuna. Gloria a Dios. Vamos, hermanos. Y cantashun tukuykuna. Kuya Jesús, llaki Dioslla, kanpak makipi minkarinchik. Kuya Jesús, llaki Dioslla, kanpak makipi minkarinchik. Eso, makikunawan. Ahora uyarichun suerte. Vamos, hermanas. Eso. Gloria a Dios. Radio 101.7, La Voz de la Yech, uyarikunchik nachu tukuy llaktakunapi. Tayta Amito bendeciachun. Eso, mis hermanas, kushikuywan cantashun kay sumak cantituta. Eso. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria al Señor. Amén. Makisito aktarishun chaypi. A ver. Lado chayekta. Póngale pausa, mi querido hermano, por favor. Lado shayekta Dios bendeciachun nisha ugllari. A ver, Dios bendeciachun nisha ugllari, ugllari. A ver, paniku, sarunmanta mana rikurirkanki ni. Eso, hermanita. Ñuka amiga, nikun chaypi nashi, ñuka amiga, imanalla nikun. Eso, hermanita, buenas tardes, bendecida, imanalla ninki, nachu. Eso, feliz día ninki, kikinpak amigawan kashpaka, feliz día ninki, nachu. Feliz día.